Ser apindeng ason thakthaksi methang Karbi apindeng Rikong Vetvot lapen Choi Hongthor, Puhu, Bathili heihui chipindeng pon pamesi jutang aklam along ansose alir alon kachipidunji aphan bang 52 Rikong Rider atum Dongkamukam pen nangbartanglo. Dongkamukam Rikong Rider atum pen setame methang ajutang kachinghonpik pen ajok Dongkamukam rongsopi angkang along kedo ariso atum ning isi do pen aningkanvang setame jutang avaikang along alir alon kachipibom ason thakthaksi pining lethot setame alir alon kachipidunji aphan barpontanglo. Pining lethot setame Rikong Rider atum pen methang apindeng Rikong Vetvot, Choi Hongthor, Puhu, Bathili heihui chipindeng pon pamesi jutang aklam Taralangso along an kapaledunji aphan Dongkamukam rongsopi pen bar rentilo. Tangte non ilitum apherangke pen le lamthe arjusinang. Pen Rikong Riders atum la non ladak Dongkamukam rongsopi pen Diphu rongsopi anlo mate non phong 48 Karbi Riso Nimso Rong Aje along kapaledunji aphan alangtum aningkanvang setame ladak pen kebar lapuson do. Lasi pining setame alangtum chesik alo lapen non kebarji aphan si alangtum chesiklo, lasi labangso aphuthak alangtum kedamtang aningkan ko-an pensi alangtum lapuson asai dengponlo ma lapen non kevangji lang aningkan apharman setame alangtum kopuson asai si lengponji ma labangso aphuthak itum arjuponang lapen alangtum bang ko-an abangphu si ladak pen barji ma lahai kadokave aphuthak ladak kachiniji aphan non itum dak Municipal Board along Vice Chairman akehai do, lasi alangliphan le itum labangso aphuthak arjuponang. Bangso Rikong Rider atum barbe aphrang DMB Vice Chairman Rensing Timung, DMB Ward Commissioner Serlongki Bey atum chetongdunsi jutang avaikang along kapaledun pameji aphan jutang akardom hirjume chipidunlo. DMB Vice Chairman Rensing Timung pen pherangke atum aphan nangkethan unthu ke, Rikong Rider atum pen jutang avaikang along an pining pen phong 9 an plengpontanglo. Rikong Rider atum aphan jutang kachinghon akardom pajirdunsi dam mejume ahirjume chipidunlo pusi ningjepon. Pen pohan ilitum 48 angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje along, so Rong Aje along pusitame ilitum dak Dongkamukam Zone mate Dongkamukam Rikong Rider ahin pen aningkanvang pusitame alanglitum chepatedun. Lasi pining an abangke ningkan 9 keplenglo. Lasi ladak abangke ilitum dak aningkanvang ason pining an ningkan 9 plenglo, ilitum dak Dongkamukam youth mate dak atum pen riders mate Rikong Vetvot laso pachiyengdun do, aningkanvang ka laso mane Rong Aje along katalondun do ilitum dak Dongkamukam Municipal Board angkang pen. Lasi ilitum aningkanvang pusitame dak Dongkamukam Municipal Board ahin pen ilitum cherapdunbomlo. Lasi non ephrang kevang an pusitame ilitum anose Rong Aje, laso Karbi Riso Nimso Rong Aje aphan ilitum anose alon alir acham pidun pusi ilitum mathapon. Halapu Rikong Rider atum pen nangkapachinidun ke, nelitum jutang aklam an kapaledunji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen danglok penang an kethe keding atum nangcherap chetodun versi nelitum lapuson asai dengponlo pusi pherangke atum athengno pen ningjepon. Alir acham pindeng sumpot pen pu nelitum ta youth, Dongka youth pensi chengponlo, lasi Dongka youth pen kechengpon ke, Dongka pen pangchengponsi non ke along along chetong pen non ke itum non la riders atum pa adang theponbomlo, lasi laso aphuthak nangcherapdun dak Dongkamukam itum lo, oke, kethe keding sar atum ana do-etlo, aningkanvang dan nelitum aphan CEM pen kechenglok, lapen dak Dongkamukam anuttin a-leaders atum ana nelitum aphan hadak alir acham kepidun aphan dak pen nelitum aphan nangtalondun pame, mate nangtoidun pame, pen hadak lerok pen pusitame nelitum aron ari nelitum un-an pen paklangdunlo, un-an pen nelitum ta thek-an pen paklangdunlo, sepan sesulang kevanglang ta jongsi alangtum nangcherap chetodunbom pen nelitum ahin pen aphan sepe strong bonji pusi chinidun, kardom. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.